بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا في درس جديد من سلسلة دروس برنامج مايكروسوفت اوفيس اكسل. اليوم ان شاء الله تعالى الجواب على تمرين رقم 24. كما كتشوفوا قدامنا لو طابلو فيه لي نون لي برينون لابسونس، فيه دي ماتيير مات انفورماتيك ايكونومي انجلي، فيه la moyenne, MAV, moyen avant prise en compte de l'absence, MAP, moyen après la prise en compte de l'absence, résultat, mention. بطبيعة الحال بالنسبة للكويفيسيون كل ماتيغ راه عندها الكويفيسيون ديالها. كاين الكويفيسيون ديال مات اللي هو جوج، الكويفيسيون ديال الانفورماتيك هو 3، كويفيسيون ديال ليكونومي هو 4، كويفيسيون انجلي هو 1. بطبيعة الحال هنايا باش نحسب لا نوت فور كويفيسيون عندنا ديجا لي نوت ديال كل ماتير. نحسب لا نوت فور كويفيسيون بطريقة سهلة جدا، ايكال كناخد لا نوت فوا الكويفيسيون. الكويفيسيون مثلا ديال المات هو قلنا شحال ديال هو جوج، دونك فوا 2. نوت فور الكويفيسيون لانفورماتيك كويفيسيون ديالها هو 3، دونك ايكال لا نوت فوا 3 اللي هو الكويفيسيون. بالنسبة ليكونومي ايكال دونك كناخدو لا نوت فوا 4 اللي هو الكويفيسيون ديال ليكونومي اونطري. بالنسبة لونجلي ايكال كناخدو لا نوت فوا 1 اللي هو الكويفيسيون ديال لونجلي. هكذا كنكونو خرجنا لا نوت فوا الكويفيسيون وجاوبنا على السؤال ديال رقم 2. دابا السؤال رقم 3، calculer MAV pour chaque élève moyen avant prise en compte de l'absence. غنحسبوا الماف c'est-à-dire la moyenne avant prise en compte de l'absence. باش نحسبوا la moyenne avant prise en compte de l'absence المسألة سهلة جدا، هو كنديرو ايكال نحلو لا بارونتيز، كناخدو لا نوت فور كويفيسيون ديال المات زائد نوت فور كويفيسيون ديال لانفورماتيك زائد نوت فور كويفيسيون ديال ليكونومي زائد نوت فور كويفيسيون ديال لونجلي. كنسد لا بارونتيز وكنقسم على المجموع ديال لي كويفيسيون. دونك عندنا جوج على 3 هي 5، على 4 هي 9، على 1 هي 10. دونك نقسمو لونسومبل على 10 اونطخي. هكذا كنديرو دوبل كليك وكنكونو حصلنا على le moyen avant prise en compte de l'absence. Question 4, calculer MAP, moyen après évaluation de l'absence en respectant les conditions suivantes. Si l'absence supérieure ou égale à 100, alors MAP égale MAV moins 5. Si l'absence supérieure ou égale à 60, alors MAP égale MAV moins 3. Si l'absence supérieure ou égale à 40, alors MAP égale MAV moins 2. Si l'absence supérieure ou égale à 30, alors MAP égale MAV moins 1. Si l'absence inférieure à 30, alors MAP égale MAV. Voilà donc, يعني باش نكالكوليو الموين après prise en compte de l'absence خصنا نخدمو بفونكسيون سي. دونك غادي نجيب لا فونكسيون سي اولا، وغادي ناخد لو تيست لوجيك اللي هو لابسونس. كنشوفو على حساب لابسونس، الا كان لابسونس supérieur ou égal 100 donc إذا كان l'absence voilà supérieur pardon donc voilà. donc تقلبت لنا لا لونغ donc supérieur ou égal à 100. إذا كانت l'absence supérieure ou égal à 100 alors MAP égale MAV moins 5. يعني في valeur c'est vrai كناخد الماف moins 5
كنكليكي فالور سي فو تنجيب سي اخرى كنقول الا كنعاود لابسونس supérieur ou égal 60. Valeur c'est vrai, MAV moins 3. Cliquez نجيب السي أخرى si l'absence supérieure ou égale 40. Valeur c'est vrai, كناخد MAV moins 2. نجيبو السي أخرى si l'absence supérieure ou égale à 30 كناخدو MAV moins 1 sinon كناخدو juste MAV puis ok voilà غنكونو خرجنا moyen après prise en compte de l'absence كنديرو double clic باش نخرجو les autres notes هكذا كنكونو حصلنا على النتيجة. Question 5. Complétez la colonne résultat en respectant les conditions suivantes. Si map supérieur ou égal à 10, affichez admis. Si map supérieur ou égal à 8, affichez session 2. Si map inférieur à 8, affichez non admis. Donc, غنمشيو la résultat. دائما نجيبو la fonction سيعود. كنقولو هنايا إلا كان الماب c'est-à-dire la note اللي خرجنا هنايا supérieur ou égal à 10, alors le résultat est admis. Si le map supérieur ou égal à 8, affiché session 2. Donc on a un sur le map supérieur ou égal à 8, valeur c'est vrai, session 2. Si map inférieur à 8 non admis يعني العكس ديال l'ensemble des tests logiques اللي فاتو دونك هنايا directement في la résultat كنديرو non admis voilà et puis je recopie la formule ديالي pour obtenir les résultats ديال الاخرين. Question 6. Complétez la colonne mention respectant les conditions suivantes. Donc colonne mention la fonction سيعود si l'absence supérieure ou égale à 40 affichez pas de mention. Donc quand je vois على حساب l'absence إلا كانت l'absence supérieure ou égale 40 valeur c'est vrai pas de mention. كنكليكي نجيب سي أخرى si l'absence c'est pas l'absence هنايا si map supérieur ou égal à 15 si map supérieur ou égal à 15 fichier félicitations. Si map supérieur ou égal 13 afficher encouragement. si map supérieur ou égal à 10 pardon supérieur ou égal à 11 voilà tableau d'honneur si map supérieur ou égal à 10 passable sinon on aurait un fichier يعني de guillemets. ok voilà من بعد نركوبي لا فورمول ديالي vers le bas هكذا كنكون يعني حصلت على النتيجة ديالي. ندوزو للسؤال 7. Utilisez le filtre automatique pour extraire les données selon les conditions que vous proposez.
عادي جدا. سيليكسيون، فلتري، فلتر. وديك الساعة كنشوفو مثلا في الريزولتا بغينا غير لي زادمي، كنختار غير لي زادمي بوحدهم. مثلا بغينا غير لي سيسيون 2 كنختار غير لي ديال لي سيسيون 2. بغينا غير لي نو ادمي ولا نختارو لي نو ادمي. بغينا تو كنديرو سيليكسيوني تو. اوكي، هكذا كنكونو نهينا الدرس رقم 24. سناوني في الدرس الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.